Jongmarini sal sampawi fairuk asungno joprap laimani pati mungrokbo pati uitonggo thangnai pharsalni honi damtisa jorawo abahano pati mung pati ukha Bisramshganj biashok khobjak Rajkumar para Amchaini INPT Tripura mothano khaphure tongnai takhuk Dilip Debormani sago Sochajakha Phalnok gorikha ajui janani lama Joprap mungrokno kasuna bagino pharshalo Tripura mothate INPT ni tamkhangro Bisramshganj biashok deputation remani Fia deputation remani jora gobang degya sinino hanohai dofa kaisano nasile laimani patimung nukjak fioka patimungni koktoma manmani logi-logino patima thayo thangai sogokya horbo thanai sengkragrok chasalni fungobo Bisramshganj Puspobari Rajkumar para Amchaini Phalnok Sochajaknai takhuk Dilip Debormani nogo thangai khakjakma yafarikya INPT ni candidate Umashankar Deborma Thanai salni patimungo Phalnokni 10 eba 11 lakhni rangmarini manikhani deraka hani saka Phalnokni nokphang hanohai Amchaio abahai patimung patima bai kirimate wanamawo kolai laijak Amchaini lukurok Dugan malik nung da जोंनो आं wajar go gotna gorok nai kalang kha 11टा समय बिनो boro kem no kono side sinire kana nung kha नुरु ग्या सिनिरे ग्या और लामाओ के बफान करी जराव न बराव हाय खलाई hone garta rok baji kana somoyo और 11टा ga hol hulla ro kuno ta ang kha mane amni sanai borok je suku kalang mani kharmani uborok jak खारमानि तो बाक्सा नुखा बाय दग बेरा जाखो और हर नां तंफ्र न बरक सपया सानि बाय कासे बेरा जाग नुखो और दुगान बेसांबो Dugana ka tam jinis tong khalmani no tam jinis palo माइरुम तंगो उरुम तंगो हंके दाल जतो तंगो जतो मान दग दै बिस्कुट मैगी हते जतो ठंडा रक बेबा खामबा क्या joto no khamba kya parimani jinis ro kham kana ro je mane rang puisa ni khoro sai ke ba musrong 30000 no ro rang puisa tong da dukan pising ro कैश मेमो तंगो 15000 राजकुमार पारा विश्रामगंज ke maling ni je ko dukan ro nai ni दीपक देवर्मा आन बसाय omo bai nu khoro chali jong म बाय नु खुंसलि तंगो अम सिमुने जों बेकार बरबला अम बाय नु खुंसलि तंगो ni mung मनजे वाला के sin takuk dipokni dugano miyasini nugya saboba horoi kelang thangka bini dugano je mal tongmoni beba khamui thangba destroy ting thangba kya mo hake जों आं बार बार मीडिया बिसिंग कब खरि दंमोनि mo hake dugan rok personal property rok Sochajakha hingkeno chaw hunine karon sini takuk dipokni dugan nok tongma hai asoknai daginai bonibo nok nukhung sampoti tongo abo jodi जों bini no hake tongla kengke sinmo yak thaglai gelak dera laigelak mane thaglai gelak hani bagai ang jara soknai ba jara daginai borok na ang media bising koyo noro please omai samungta khlai de sini borok bai takuk personal sampoti rok no takladi board office flat soksa mane abo alada kok mo dugan rok sampoti rok binte kuno krija bini buma birse tutui dugan rine kuno mote chole riton man jaga bini tini ja sombol tongmoni o dugana je mane tongmoni amok tongo tai bini life ni byapar ni thangka motabuk thinango tam khlainai o dugan tabuk Sochajagai oro guri hinpano nini 10-12 lakh ni mal tongo o mal log beba khamui destroy tung thangoi kya